juga rentan terhadap batuk berdahak ya, cuman kalau bayinya tersebut tidak ada riwayat alergi, kemudian tidak sampai sesak nafas yang berat, itu orang tua bisa agak lebih tenang. Kemudian apabila bayinya batuknya hanya ringan, bisa dibantu di posisi tengkurapkan, diberikan penghangat badan, kemudian ditepuk-tepuk ringan sampai keluar dahaknya. Kalau sudah keluar dahaknya udah lebih enak, jadi dia akan muntah isi dahak, ataupun bila BAB akan ada sedikit lendir, kemudian disusukan lagi. Tapi yang harus dilihat tentu saja kegawatan nafas. Batuk berdahak akan membuat bayi tidurnya tidak nyaman, kemudian dia akan menyusunya akan lebih sedikit, itu yang tidak harus diawasi, tanda-tanda dehidrasi dan juga tanda-tanda sesak nafas. Meredakan batuk berdahak pada bayi itu akan sangat susah ya, terutama bayi yang riwayat alergi. Apabila diberikan penekan batuk itu tentu saja akan menekan sistem saraf pusatnya. Namun apabila diberikan pengencer dahak, dahaknya akan semakin banyak. Dia akan terstimulasi untuk menimbulkan batuk yang berlebihan, jadi kesannya batuknya nggak sembuh-sembuh. Jadi apabila memang batuk berdahaknya dirasa mengganggu pada bayi, sebaiknya segera dibawa ke dokter untuk diperiksa lebih lanjut.